Hello, good afternoon to everybody. Siyak nining pakadawas. May saak nga gusosar iti Doc Hanis Tibicos. Tangamin, dito nga Doc Hanis Tibicos napatunaya ko within 2 years. Ket idilawas na laeng na quarantine kami kadeti anak ko. So every now and then nga isuti inuman mi, napintas pa iti panag-move ko 3 times a day. Then kaasi ti apo haang kami metkit di nga nagpositive. Napintas iti tikwana dito iti because so awawisen kayo gagayem ken kakabsat ta agusar kayo met iti Doc Hanis Tibicos ta nasayaat nga para iti bagbagi ken mangpapilsa iti immune system tayo.